Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya koumor sergom haswa hátiyar dóre ókkolor babote Bangladecor midiyar mazé kissú hóbor leikké onoráre zanaiyum. Yar baade Akkiyafor Rohingya ókkolor babote kissú hóbor, militari loi baza asé de endilla. Yar baade Mog bagi loiyóre ziín niki bizar añçói asé de asé, iínor babote kissú hóbor asé. Toi aziya tarík óilde 16 tarík januwari 2026, aziya din óilde cúkurbar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yían óilde Bangladecor midiyar mazé leikké de motafe onoráre añí turamura hotá zanai diyum de. Endilla, Bangladecor midiyar mazé leikké de motafe hóde hás hóde añára kissú riport faiyí. Endilla Rohingya koumor hátiyar dóroiya, dahañt ókkol hoileyó hoi faribá, buijjó né? Zetará niki plan program ókkol banaiyóre Rohingya refugee camp or mazé dhoilla bodhoilla activity ókkol gorér, ziínor zoriya endilla awam public ókkol ziín niki asé de asé, ítara ocánti, perecani, hóf o dhoror mazé asé, en hoiyóre zanaiyé. Yar baade ziín niki Bangladecor midiyare hóbor zanaiyé de asé, iínor babote endilla Bangladecita manúic ó ziín niki Rohingya refugee camp ot dhake dhake Bangladecita táke, yar baade ar ziín Rohingya refugee ókkol asé de asé, ítara endilla aró dhoilla bodhoilla riport motafe zodi saá de hoddún hoilé, endilla ziín niki, ítara, gunda ókkolor, party ókkolor activity soler de asé, beci deri foijjonto, ziínor mazé hoito saá de hoilé, lombor mazé surasuri, yar baade dahañti gorá, dhomki diya maincóre, mane tiañ foicá usul gorí, dhoilla bodhoilla gorí dhomki diya íba. Yar baade endilla aró dhoilla bodhoilla gair kanuni activity, harami business ókkol dhoilla bodhoilla, buijjó né? Aksoriyot ín bekkún Rohingya refugee camp or atarafor mazé sole, en hoiyóre zanaiyé. Yar baade aró hoódde, añára zodi hálotor saá de hoddún hoilé normal dhoilla lage dinor mazé Rohingya refugee camp or hálot, ebe normal, cánti, honó tension nai, endilla mikká lage. Lekin zehón raitor time or mazé mane ki no hoó, Rohingya refugee camp or mazé endilla, hodún hodún block ókkol asé, fottí zagar mazé no, buijjó né, hodún hodún block, ziínor mazé niki endilla, manúic ókkol ocánti, hóf o dhoror mazé táke. Ar ítarar torfóttu endilla mane ki no hoó, zaheri bahari, íinore manaiyé gorí no fare, gunda ókkolor activity ókkol, ar íinor babote honókiyare zanaiyé no fare social media ot ók ze honó zagar mazé. For example hísabe ítara hodún endilla, manúic ókkolor nam loiyé de asé, yar baade ar hodún group or nam loiyé de yó asé. Buijjó né? Mesalor torfé hoito sailé Nobi Hosen group hoódde íbar kessú manúic, yar baade zibá niki Abdul Halimma hoódde asé, Abdul Halimmar group, yar baade Munna group, yar baade Jubair group, yar baade Farid group hoiyére. Ítarar party ókkolor manúic ókkole ítarare especially inde hátiyar dóroiyar nam hoileyó, ítara honó Rohingya koumor azadilla buliyóre decor mazé ducmon loi mukabela goré endilla no. Rohingya refugee camp or zaga ba zaga mazé ítarar ham óilde gair kanuni hóraf activity ókkol gorá, ziínor zoriya ítara nize faida faileyó, sódorina mozlum Rohingya koume beca beci dhoilla bodhoilla ocánti, perecani, musibotor samana ókkol gorá forer. Yar baade aró hoódde ítara ziín niki, añí onoráre dhaik ókkolor nam loiyé de asé, ítarattú bóle nizor nizor hás mane ki no hoó, estemal goré de zaga ókkol asé, adda ókkol asé, yar baade especially ziín niki Rohingya refugee camp or fisóttu yáto ede zaga ba zaga mazé ziín niki murar elaka zongol ókkol asé de asé, andaijja zagar mazé óite endilla zaga ba zagar mazé ítarar dhoilla bodhoilla activity ókkol sole en hoiyére zanaiyé. Yar baade Rohingya ókkol ziín niki refugee camp or mazé asé de asé, táke de asé, toi ítara beca beci Rohingya ókkol bola zuri ítara dhoilla bodhoilla zulum háileyó, ocánti perecani samana gorá foilleyó, nizam mariyóre honikkáre no hoiyóre endilla gorí boi táke. Kiyólla hoddé hoilé gunda ókkol ziín niki asé de asé, ítarare ítara dhora, kiyólla hoddé hoilé kessúre marpit goré, dhomki de, baade aró dhoilla bodhoilla taráttu zeén zeén mone hoó eén goré, ar eçe camp or mazé táki no fare de endilla hálot ókkol gorí féle gunda ókkole sódorina maincóre, étella bóli ítara sai sitiyóre nizam mari boi táke. Yar baade yó endilla kessú Rohingya ókkole himmot gorí baade Bangladecor media ókkolore zanaiyé de bóle, endilla añára hóde raitor time or mazé hóde gúm zai no fari, yar baade añárar góror duar zodi bondó táke de hoileyó, góror bútore hóde netti fitti mazé añára dhorot hófor mazé gair mehfuz yáto gair hefazot, gair salamot añára endilla mehsus gorí, buijjó né? Mani safety security nai añárar endilla hoiyére hoór. Yar baade aró hoódde endilla ziín niki gunda ókkol asé de asé, ítarar babote eçe hoito sailé de bái, iín lamba cura asé de asé ya. Te ziínor babote mani ki no hoó, ítarar bondó goríbolla buliyó, iínore crime ókkol dhoilla bodhoilla goré de asé, iínore ítara Bangladecor hókumotor hañsé dorhás gorí diyó de házar. Te hás gorí óre bái, iín hoito saá de yían waki sóiyi onora dekór. Bangladec Rohingya refugee kemfor mazé dhoilla borilla gunda ókkolor dhai ókkol asé. Ar dhoilla borilla gunda ókkol inor hás hás membar ókkol asé, zetará niki hámica Rohingya koumore zai zulum goré, ocánti perecani goré. Nicá biyari goríbo né, yaba biyari goríbo né, baade elaka hárahári goríyore maramari dibo né, manúic ókkolore dóri loi zai thiañ foicá usul goré de, buijjó né, asé né nai bekkún goré, buzí faijjó né? Toi inor bútore hás hás manúic ókkol asé, zaga ba zagattú saf sutára manúicor nam diyóre endilla goríyore gunda ókkole inore sómole de, kontrol goré de endilla manúic ó asé, buijjó né? Toi inor nam dóriyoré no hoóir onoráre añí. Te yar baade dusra hóbor ziyán asé, yián óilde Akiyamor mazé táke de endilla 500 hañsá asé Rohingya ókkol, zinor mazé uggúa maiyafua yó military council or torfóttu dóriyoré loi giyé goi hoó de endilla zana giyé. Akiyamor mazé ziyán niki Puyarakong fara cér asé de asé, yíanor mazé endilla 500 hañsé Rohingya ókkol yiántu goto guzori giyé de, mani January macór 13 tarikor din uggúa maiyafua, yar baade 14 tarikor din endilla sairgúa morotfua, total fañs zon. Toi ekzon 30 bosóijja morotfua, ar ekzon 35 bosóijja, ar ekzon 37 bosór, ar uggúa burá manúic asé 60 bosóijja. Toi yar baade ar uggúa maiyafua. Ítara bekkúnore endilla military council or torfóttu zaiyóre ziyán niki Puyarakong hoiyóre fara hoó de asé, yíanor mazé así mazé gari loi zai baade ítarare dóriyoré loi giyé goi. Toi loi zai baade ítarare aijjó foijjonto eri no de, ar ítarar family member e hoiyó no fare, ítarare hoçé loi giyé de, hon zagat loi giyé de, ar hon wajá zoriya dóri loi giyé de, honókkan hotá sorai no hoiyóre. Yar baade aró hoiyé de motabek goto guzori giyé de December or 30 tarikor din hoó endilla uggúa Rohingya farar boro Attaro Mukkada Ucre boinda obode eriya, buijjó né? Íbaré yó military council or torfóttu dóri loi giyé goi. Dóri loi zai baade aijjó foijjonto ítara íbaré eri no de. Mani hon zagat loi giyé de, hoçé loi giyé de hoi no fare, en hoiyóre Mogor media mazé Rohingya koumolla beci fet furer fán goríyore endilla goríyore leikké de dehá zar. Te asól hákikot óilde Akiyam ziyán niki asé de asé, yían military council or kontrol or mazé asé. Toi oinno oinno zaga Mongdu Busidongor mazé Mog bagi ókkole endilla házaro lak cót cót Rohingya koumore dóri loi giyé goi de asé, Nakkotor mazé dóri loi zaiyóre hon zagat loi giyé, hoçé loi giyé, mari félai né, zinda raikké né, endilla uddúa hoi no fare, endilla mikká ói giyé goi. Buijjó né? Mog bagi ókkole ziín niki goré de asé, íinore Mogor media ye Rohingya koumolla beci ador asé, fet furani asé, endilla goríyore tuli dóre dehá za. Lekin Mog bagiye ziín niki goré de asé, íin Mog bagiye gorí baade yó Mogor media ye luma no tule. Ar kobi kabar tula foredde hoileyó Mog bagiye goijjé de íin Rohingyar hátiyar dóriya fari goijjé hoiyóre Mogor media ye tuli dóre de dehá za. Te ehóno Mogor ikká thani ore hoidde no, Bormar ikká thani hoidde no. Te íin duni mikká zalem ókkole íin Rohingya koumolla buliyóre honikká bála no. Buijjó né? Te lekin ar dhíka tu saddon hoile military council zodi 100% zalem óile Mog bagi ókkol íin 500%, fañs gunna zalem íin. Buijjó né? Te Rohingya koum to hámica buzá foribó de, ítara duni party, duni íin Rohingya koumor tabahi borbadi. Te Rohingya koumottún íinore keéngorí ore Arkanottú saf gora foribó de, nizore nize adde nizor koumore basaiyum de, yíanore ke kucíc gora foribó. Yar baade ar dhíka tu Mog bagi ókkole Arkanore kontrol goijjé hoi baade yó Arkanor mazé ítara Mog bagi ókkolottu zindigi guzarite Bangladecóttu hár ek daily estemal goródde sai saman ana fore. Ar Bangladecóttu ziín niki smuggler ókkol asé de asé, ítara yó hámica endilla Mog bagir zorurotor sai saman ókkol foóñsa de dehá za. Bangladecór ziín niki endilla border guard police asé de asé, ítarattún cáfa sole hámica, mani ki no hoi inore dóre. Te endilla onora ziyán niki foto dekódde asé, yíanor babote Bangladesh Border Guard Police or boro ziín niki asé de asé, for example, zibá niki endilla Lieutenant Commander Siamul Hok hoiyóre asé de asé, íbar torfóttu hoiyé de endilla goto roibaror din, sorry, roibar homor, buidbaror din raitor 1 baijjé de tunor mazé Bangladesh Border Guard Police or ziín niki border navy asé uá, navy r nam óilde ziyán niki Joy Bangla hoiyóre navy asé de asé, yían uggúa hás operation solai baade, ziyán niki cáfor diya hoódde asé uá, Saint Martin diya ziín niki hoódde asé, íinor fanir elakar mazé endilla smuggler ókkolor ekkán boat, ziyánor mazé 10 zon hañsá hañsí smuggler ókkol asé, ítara beca beci dhoilla borilla sai saman ókkol loiyóre Mog bagir ikká loi zadde endilla luwat faiyé. Yar baade Bangladecór border guard police or torfóttu tíya garaiyé, tíya garai baade boat yíanoré check gorí baade moóic luwat faiyé 10 zon smuggler ókkol. Yar baade aró dhoilla borilla sai saman ókkol faiyé hoódde endilla zana giyé, ziínoré niki seng gora giyé, ziínor mazé hoitó sadden hoddún hoilé endilla 27,500 kilogram hañsá asé sonar dhail ókkol. Buijjó niya, fuana sonar dhail eriya. Yar baade endilla 1000 kilogram hañsá asé fiñas. Yar baade aró dhoilla bodhoilla uán yián sai saman ókkol íba taráttu faiyé en hoiyóre Bangladecór border fulicor torfóttu zanaiyé. Ar éçe zedún sai saman ókkol dhoilla bodhoilla faiyé de asé, íinor zodi Bangladecór thiañ hísafe zodi guni sadde hoilé 3.2 miliyonor edún sai samanor thiañ, buijjó niya? Sai saman ókkol íinor thiañ ari, buijjó niya? Yáto sida thiañ hísafe óito sadde hoilé 32 lak taka Bangladecór thiañr sai saman ókkol Mog báiye rikká ítara, mani ki nohó, loizaibolla kucíc goijjíl gair kanuni. Te háir éçe but ziyán asé yían óite sai saman ókkol óite yar baade moi 10 zon smuggler dóijje dua, ín bekkúnore Bangladecór hókumotor torfóttu logiyé goi, loizai baade Bangladecór kanuni karwai gorá zaibo ítarar uore en hoiyóre likké. Háir acá gorí onora buzí faijjó. Assalamu alaikum.